Þetta er gandurinn minn. Þetta er gandurinn minn. Nei, það er álfadrottningin, já. Ó, ég, já. Þetta er bara... Þetta er væsta klárin. Þetta er væsti klárin, Væsti klárin. Þykir þið verið rosalega vænt um hann. Ég þykir svo vænt um hann. Sjáðu hvað hann brosir fallega. Sjáðu þið. Hann er svo vænt og góður. Já. Brosir alltaf til mig þegar ég kem til hans. Nei, ég er bara drösull. Þú ert bara drösull. Þú ert engin venjulegu, sko. Já, með mitt. Þú ert mjög virðuleg. Já. Svona. Ó, voru þið hrætt. Halló. Þetta er bara ég, Birta. Þetta er bara ég, Imma. Svona. Ok, þá syngjum við það. Hver áreik er margur óhreiknandi, úr því fer að skikja jökuls. Ef maður vissi svo að íslensku refurinn er kallaði tófa. Já, veistu að ég vissi það? Þú vissu það? Já, og ég er tófan. Já, ok. Ég ætla kannski að vera... Ég set kannski bara svona skottið svona fram. Kannski geti ég verið lambið. Á, ég verið lambið. Nei, þú varst með lamb. Já, ég var með lamb. Alveg, og þú heitir Mjallhvít. Mjallhvít, það er nú fallegt. Já. Fyrir lamb. Ég átti einu sinni kind. Hvað er hornin? Hornin, ég ætla að kynna. Já, við skulum ekki vera með hrút og horn. Ég nú ætla að vera hrúturinn, nei. Stanga þig. Ó nei, ég ætla bara að naga pínu lítið. Þú ert líka bara með eitt horn. Já, það er bara hóðinu lítið. Má ég ekki smakka? Ég er svo ólust. Sýst. Það hefur ekki rýnt. Og ég er svo sýst. Bara smá. Ég er ekki með neitt til að drekka. Ertu ekki með neitt til að drekka? Ég er ekki með neitt til að drekka. Hvað með, smá, smá blóðdropa? Ég er ekki með sár. Ég er ekki með blóð. En ég get búið það til. Búning. Já, með. Nú sveit.
kviknaði líka hræðslu. Ó, nei, kannið þið segjum? Eða líka einhver var að hóa undarlegra dýrum karlaró Útilegu menn í ódáða raun eru kannski svala fé á laun Útilegu menn í ódáða raun eru kannski svala fé á Þú verður að gera svona, skam, skam. Skam, skam? Það á ekki að stýra. Já. Klárin minn. Þú ert svo væn og góður. Þetta er hann Helgi. Þennan dag ætlar Helgi að skoða allan heiminn. Og þetta er vinkonan sem fluga og kátur. Og þau ætla að fara alla leiðina hérna, hringin í kring, því þetta er heimurinn þeirra. Helgi er búinn að hlakka mjög mikið til og fluga, sem er vinkonans, og kátur, þau eru líka búinn að hlakka mjög mikið til, af því þau eru bestu vinir. Þennan góðviðrisdag er Helgi tilbúinn og klifrar hérna upp á hænsnakofan. Finnst ykkur þetta ekki skrítin hænsnakofi? Hænunar eru heima hérna inni. Og nú notar hann hænsnakofan til þess að komast upp á hana flugu. Fluga stendur alveg grafkyrr. Því hún veit að það getur verið erfitt fyrir 5 ára strák að komast á bak. Kátur er líka mjög stilltur. Svo að Helgi geti einbeitt sér. Og síðan leggja þau af stað. Því lík stund. Helgi tekur ofan húfuna eða pottlokið og veifar því til allra sem eru að horfa á skrúðgönguna. Til dæmis hún kusa sem að vaknar við öll lætin. Hvað í gangi? Segir hún áður hún fer aftur að sofa. Hænurnar sem eiga heima hérna eru ekki hrifnar. Hvaða læti eru þetta? Þetta nú meiri fyrir
leikangurinn. Mæ getur ekki einu sinni spiksbora hérna fyrir framan húsið sitt og fengi sér kannski smá ormið og korn. Nei, þeir halda aldeilis að þeir eigi allan heiminn. Mamma veifar. Bless Helgi minn, farðu nú vallega, farðu nú vallega. Já, mamma, segir Helgi. Og svo veifar hann svona eins og hann sé kóngurinn. Og þannig finnst honum hann líka vera. Hann kóngur í ríki sínu. En vitið nú bara hvað. Rétt hjá Kiðagili bæjargilið. Það ekki mjög dúft, en svolítið bratt. Þegar að fluga kemur á bæjargilinu, vitið hvað gerist? Hún snar stoppar. Og það sem gerist það að Helgi flýgur fram af henni og lendir beint honum í bæjargilinu. Hæ, hann rispaði sig á báðum höndum, meiddi sig í bakinu og blautur á rassinum. Kátur, hann veit að þarf að hugga vinsinn. Hann kemur og sleikir hann í framan og fluga. Hún líka svolítið miður sín. Hún klöngrast niður í gilið og setur flipan svona, rekur flipan í kinnin á Helga og segir sem síðir, fyrir gefðu finnur á hestamáli og brátt þau aftur komin í ofsalega gott skap. Sólin skín og fuglarnir syngja en skyndilega flýgur upp hrossagökur. Fluga! Ó, nei, henni bregður alveg óorlega og hún stekkur upp bara á fjórum jafnfljótum. Fluga mín, ertu rætt við svona lítinn fugl? En fluga getur ekkit að því gert, manni getur nú brugðið. En í hverju skyldið að lenda næst? Ó, nú skulum við sjá, ó, nei! Og ég þora að sýna ykkur það. Krýr. Og krýrnar eru mjög æstar. Þær stinga sig niður á höfðin á honum Helga og segja krý, krý, krý. Hvað eru þið að svælast hérna? Ég að vernda fuglana og við viljum ekki hafa ykkur hérna. Og ef að þið flýti ykkur ekki burtu, þá goggum við í hausinu á okkur. Og til þess að sýna Helga hvað hún meini, þá kemur svona og hann flýtir sér að taka af sig húna og veifinni svo að krýjurnar nái ekki að gogga í hausinu á honum. Nú fluga nokkur róleg, en Kátur aftur á móti dálítið hrættur. Hann skilur ekkit í þessum látum. Hvaða æsingur þetta eiginlega í krýjunum þó að þau farið þarna yfir þóðnar? En Helgi, hann fer svolítið að skamma sína. Æ, ég verð að muna að fuglarnir eiga þennan heim líka. Helgi búin að laka mikið til. En haldi þetta að gangi allt bara snurt? Ég held ekki. Út af því, ég veit heldur ekki hvað mamma myndi segja hún sagði þetta. Hvað finnst ykkur, krakkar? Er þetta góð hugmynd? Ég veit það nú ekki. Þetta finnst mér nú vera ansi mjór stígur. Og Helgi svolítið rættur og fluga og kátur en þau fara mjög varlega. En það sem að ruglar þau alveg í rýminu, það eru fuglarnir sem eiga heima í berginu. Þeir eru bara ekki glaðir. Þeir séu bara, hvað eru þau? Er ekki að þetta er okkar heimili? Burt með ykkur. Við erum hérna með reyður og ungan okkar. Og svo byrjaði þetta svo að garga, svo upp og niður og hægur og vinstri og undir. Og Helgi flugakátur verða alveg ringluð. Þau flýta sér bara upp á bakkan þess að forða sér frá þessum reyðu fuglum sem vilja bara þau fari. Fari burt! Þið eru að troðast þar sem þið eigið ekkert heima, segja fuglarnir. Þegar að Helgi komin upp á bakkan og fluga á kátur, þá dragaði djúftin andan. Þetta var nú dálítið, hræðilegt. En núna hlýtur það að verða allt rólegt. Helgi er nefnilega búin að ákveða
að fara að stóru törninni. Þar svo notalegt að liggja og hvíla sig og horfa upp í himininn og skýin og þar alltaf svo mikið lokn og friður. En veit ég hvað? Það bara ekkert lokn og friður út af því að á tjörninni eru alltaf hjón með ungana sína. Og þeirra Helgi og Fluga og Kátur koma til að svona aðeins að fá sér að drekka og slaka á, þá eru alltaf það bara ekkert glaðar. Þær halda að Helgi, Fluga og Kátur ætla að ráðast á ungana sína. Og alltaf hjónu bara öskur reið. Ég skal sko aldeilis taka í þennan strák pjakk sem ætlar að ráðast á ungana. Ég skal taka hestin, segir alltaf pabbi. Og ungarnir, þeir ráðast á Kát. Þetta ekki skemmtilegt og hún Fluga, hún ætla meiri sig að reyna bara að ausa, sparka út afturfótunum til að losa sig. Áltir geta verið mjög reiðar og sérstaklega ef það eru ungar nálagt. Ég held að veri bara sniðugt að Helgi og Fluga og Kátur myndu bara flýta sér á næsta stað. Þið ekki saman? Næst ætlar hann Helgi yfir ána. En viti menn, hann sem svo fegin að það eru engir fuglarna nálagt, koma þó ekki bara laxarnir. Og einn laxinn næstuði búin að stökkva beint framan í hann. Helga? Ég held að Flugu finnst það svolítið fyndið. En Helga finnst það bara alls ekkert fyndið. Honum dauð bregður og hann næstuð í dottinn aftur á baki ofan í ána. Það var nú ekki gott að verða blautur aftur á rassinum. Usfus sem betur fer laxinn fram hjá Helga og hverfur í fossinn og Helgi flýtir sér yfir á næsta bakka. Næst ætlar Helgi að fara upp á háa tindin, Arnarfellið. Hann pínu smeykur út af því að einu sinni átti skessa heima á Arnarfelli. Hún var alltaf að taka upp grjót þegar hún var í vondu skapi og hendaði niður í byggðina á húsin. Rosa stórum hnullungum. Kindurnar voru alltaf líka að flýja og þetta var endalaut vandræð og vesen að hafa þessa skessu þarna. En mamma segir að nú sé skessan löngu dauð og það sé bara allt í lagi að fara þarna. En viti menn sjáuði, allt í einu kemur undarleg vera í ljós. Fluga bara, spynni við, hvaða? Hver er þú? Ertu hestur eins og ég? Þetta nú eitthvað skrítin hestur. Hestur með horn. Ég held að bæði Helgi sem komin aftur fram á makkan á henni Flugu og Fluga og Kátur sem félir sig af bak við rassin á henni Flugu. Ég held að með öllum brugðið alveg rosalega. Þá getur maður einmitt orðið hrættur, en þá hrættari þegar mann er brugður. En þetta leistist allt. Vitið þið hvaða dýr þetta er? Þetta er bara hreindýr. Já, og hreindýri langar ekkert til þess að spjalla við þau neitt lengur. Það flýtir sér bara í burtu til hinnar hreindýranna. Helgi getur þess vegna farið áfram upp á tindin. En hann vissi ekki að hásumar er ennþá snjór upp á Arnarfellinu. Og þegar hann komin svolítið hátt, þá bara finnur hann að snjórinn blautur og hann byrjar að renna. Hann byrjar að renna niður brekkuna og hann verður að spynna í og Fluga spynnir í og Kátur spynnir í. En þau renna og renna og renna. Ó, Kátur svo hræddur því að hann veit að ef að Fluga og Helgi detta hérna niður, þá hann búin að missa tvo vini. Kindurnar, þær svo flinkar að klifra í fjöllunum að þær hissa þessum látum. Hvað gengur eiginlega á hérna? Hvers konar vitleysa er þetta? Það
þær eru svo vanar og ekkert hræddar. En til allrar hamingu stoppar fluga hérna bara alveg á brúninni. Og Helgi hugsar að kannski sé bara skynsamlegt að láta háa tindin bíða dálítið. Þau halda niður af fjallinu en það sem þau sjá ekki er að það er skuggi sem að flýgur upp af hæsta tindinum og flýgur á eftir þeim. Og þá skugginn fellur á jörðinu en kátur og Helgi og fluga taki getur neinu fyrir skyndilega. Að það einhver sem grípur fast í trefilnars Helga og byrjar að toga hann upp. En Helgi, hann verður bara reiður nú og nóg komið. Hvað eiginlega í gangi í þessum heimi að ég fái bara ekki nokkurt frið til þess að njóta? Og hann tósar á móti og kátur að líka askureiður. Hann byrjar að stökkva upp og gelta svona. Vú, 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 vú. Getið þið gelt svona líka? Hann verður svo rosalega æstur kátur að erninum bara alveg bara bregður svo rosalega að hann sleppir treflinum. Og fluga tekur strax á rás og hleypur eins hratt og hann getur í burtu. Og örninn, hann hugsar það sé kannski bara lang best að athuga aftur með hreiðrið sitt. Ekki vera eldast við þetta svo furðulegu verur. Hjúk, Helgi orðið svo lítið þreytur. Þetta búin að vera mikill dagur og svo miklu fleiri hættur heldur en að hann hélt. Hann kannski bara ekki konungurinn í ríki sínu. Kannski eiga fleiri heiminn heldur en hann en nú farið að rökkva. Og Helgi á bara eftir að skoða hraunið. En þegar hann kemur í hraunið, þá það einhvern veginn allt öðruvísi. Heldur en hann myndi. Hann hefur oft komið þarna, það hefur sól og hann hefur leikið sér. En núna lítið hraunið út fyrir að hafa lifnað við. Það hefur breyst í tröllkalla sem að lifna við þegar nóttin kemur. Og tröllkallan ekki hrifnir af Helga. Frekar en fuglarnir. Þeir sjá, hvað þú að gera hér, væni minn? Mennirnir geta haldi að þeir eigi heiminn á daginn, en á nóttunni er hann okkar tröllana. Þá förum við á stjá. Ég held þú ættir að drífa þig heim í rúmið, væni minn. Heyrist honum tröllkallinn segja við hann. Og vindurinn í hrauninu lætur hann heyra muldrið í öllum tröllunum. Og sjáu þið líka? Hér komið hundatröll líka. Og hann segir, farðu hérðan við kát sem alveg sammála. Já, við skulum bara fara hérðan sem fljótlegast. Þeir eru öll sammála það. Og eru því fegnust þegar þau sleppa frá hrauninu. En vitið þið að þegar komu rökkur þá Helgi líka orðin ennþá þreyttari. Hann búin að upplifa svo margt. Hann búinn að skoða allan heiminn og hann búinn að lenda í rosalegum ævintýrum. Og hann veit að hann hugrekkur og sterkur eins og ofurhetja. En hann líka búinn að læra annað. Hann líka búinn að læra það að maður ekki einn í heiminum. Maður þarf að taka tillit til annara og ekki bara vaða áfram. Helga finnst hann vera orðin mjög fullorðin. Hann búinn að læra svo mikið. Þegar hann fer heim að bænum, þá finnur hann líka
Hann orðinn svo lítið syfjaður. Og fljótlega hann sofnaður á bakinn á henni flugu. Þegar þau koma heima bænum, tekur enginn eftir því að þau eru að koma. Af því það eru enginn læti. Helgi er ekki að hrópa og kalla og veifa í allar áttir. Og hænunar eru þess svona ekkert að kvarta. Það segir bara, þetta er miklu skarra, þetta líkar okkur. Betra að fara aðeins, hægar og gákvamaður stígur. Segðar, stóra systir kíkir gegnum gluggan. Hún brosir þegar hún sér að Helgi er sofnaður. Hún ætla samt ekkert að stríða honum með því. Henni finnst í rauninni að hann hafi verið mjög duglegur. Þau hafa skoðað allan heiminn og þau hafa lært og þau hafa verið glöð og hrædd og reið. En nú er þau komin heim og þá er mjög gott að geta bara skriðið upp í rúm, láta mömmu breiða yfir sig og fara að sofa. Köttur út í mýri, settu básistýri, úti er Helga ævintýri.